Assalamualaikum sahabat Marfa, di video kali ini saya akan berbagi resep untuk mengatasi batuk, pilek, asma pada anak. Bahan-bahannya ada madu 50 ml, air perasan jeruk nipis atau bisa diganti dengan air perasan jeruk lemon 3 sendok makan, lalu ada kunyit bubuk 3 sendok makan, ada jahe bubuk 3 sendok makan, dan yang terakhir ada kayu manis 1 sendok makan. Caranya cukup gampang ya sofa, tinggal kita masukkan semua bahan tadi menjadi satu di dalam mangkuk. Kita masukkan jahe terlebih dahulu. Jahe 3 sendok makan. 1 2 3. Jadi, di dalam jahe ini mempunyai sifat hangat yang bisa menghilangkan lendir pada paru-paru yang menjadi salah satu penyebab batuk. Jahe juga mampu melemaskan otot saluran pernapasan untuk melegakan hidung serta menguatkan daya tahan tubuh. Dan yang terakhir, jahe dapat melegakan otot pernapasan dengan relaksasi bronkus pada paru-paru. Kemudian kita masukkan kunyit 3 sendok makan. 1 2 3. Warna kuning pekat pada kunyit bermanfaat untuk paru-paru karena adanya kandungan kurkumin. Kunyit meningkatkan produksi lendir yang secara otomatis akan menghilangkan mikroba yang menyumbat saluran pernapasan. Kemudian kita masukkan kayu manis 1 sendok makan. Kayu manis ini mengandung Cinnamomode D, salah satu komponen aktif utama kayu manis yang dapat membantu melawan berbagai jenis infeksi seperti mengobati infeksi saluran pernapasan. Selain itu, kayu manis juga dapat menyumbat pertumbuhan bakteri yang bisa menyebabkan batuk dan pilek. Kemudian kita masukkan 3 sendok makan air perasan jeruk nipis. 1 2 3. Di dalam jeruk nipis mengandung minyak atsiri dan zat lainnya yang mampu melemaskan otot-otot saluran pernapasan. Dan yang terakhir saya akan masukkan madu sekitar 50 ml. Di sini saya masih menggunakan madu randu karena madu randu ini sangat baik untuk anak. Kita masukkan sekitar 50 ml, dan kandungan gula buah alami pada madu dapat membantu membersihkan sistem pernapasan dari infeksi atau dahak penyebab batuk. Lalu ini nanti kita aduk-aduk sampai rata dan bisa dimasukkan ke dalam botol kaca, bisa disimpan di dalam kulkas dan siap diminum 1 sendok makan setiap pagi dan di malam hari. Jadi penampakannya akan seperti ini ya sofa.